Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A disi u kwinti nöö di gaanman ku dee kabiteni ku dee basiya nöö de hakisi steun a president Santokhi, de hakisi president Santokhi u tëndë wan mau dade. Sö de kë steun a disi u landbouw ku bebe wataa, hën de kai taa de kë du landbouw a gaan fasi ku de kë seeka bebe wataa a dee köndë u de Witagron ku Kaimanston. Sö gaanlanti ta piki köndë taa de kë training ku financiële middelen, hën de kai taa möni ku training lei u du dee soni aki. Sö gaanlanti ta piki köndë. Di minister u gusontu soni, masa Amar Ramadin, tja ko a fesi a gaanlanti kuutu osu feeda di pasa aki, taa di corona soni nöö a toona taa tötö hedi ta ko, ma an dë taa sëmbë musu fëë u di pisi dë. Biga a dë sö taa disi da di Omicron variant, èn a dë sö taa disi ná ta du ogii ku sëmbë, èn gaanlanti ta luku hii soni finufinu a bunu fasi. Hii soni ta waka bunu eti, sö a piki köndë. Wanlo orga di ta wooko ku yonku sëmbë nöö de buta hedi ko a wan, de nama hedi ko a wan, a wan gaan kuutu teka de fan abaa di seti u wan wet u seeka wan kinderombudsinstituut a Saana, u di a dë sö taa Saana dë a di verdrag u kinderrechten nöö dee soni dë musu seeka. Sö gaanlanti ta piki köndë. President Santokhi taa a abi di biibi taa dee orga aki sa heepi gaanlanti ku di pisi wooko aki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.